Kebakaran. Tolong, tolong, kebakaran, kebakaran, ado dak wong? Ai dah. Kak, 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 tolong, Kak, kebakaran, Kak, rumahku. Woi, ngapo, Dek? Rumah kau kebakaran. Aduh, dak tahu, Kak. Cepat, Dek, cepatlah. Ndak, Kak, aku belum kawin soalnya. Kau selamati ini aku be. Ini nih guci apo keramik peninggalan nenek aku. Jadi kau tolong ini dulu. Ya sudah, sini aku nangkep yo. Ndak, ini nih guci dari nenek moyang aku. Ini nih mahal, sakti mandraguna. Oh, Dek, kau percaya samo kakak? Kakak ini mantan kiper timnas. Katek, aku dak pernah nyingok kiper cak kau. Serius? Kakak ini selentik samo Marcus Horizon dulu. Coba kau buktike dulu amen kau biso nangkep bola. Nak bukti nian? Kau jingok, eh. Kau sudah belum? Iyo, kau biso nangkep bola. Kau lah kakak omongi, kau dak percayo. Jangan nyampak, eh, nian, eh, ini, eh. Cepet lah, Dek, tambah besak kebakaran kau. Ini dari nenek moyang aku, pokoknyo ini sakti. Cepet lah, untal lah pulo. Kau tangkep ini dulu, aku ni basing lagi. Tenang bae, Dek, dak bakal pecah. Oke.